Pini sitame Arnam aphan akiru piparpiklo, puthot nanglitum pen Arnam alam ethe tini kachethandam thulong pen apot tame Arnam aphan churu parpiklo. Si pini het sitame neli nanglitum pen kachethandam kangtung lake James angdengpi 1 angdengso 12 alongsi neli puthot nanglitum pen charlidam ingtung. Athepi lake asat kelang. Kosonsi asat pen kechipehai ma, kosonsi asat aphan, asat pen kepho pidetji ma, laso alamsi neli ethe tini nanglitum pen puthot chethandam ingtung. Athepi lake asat kelang pu alam. Asat pho seta kekroi chepathirthip abang rengme. Pima asat chechak un lote Arnam aphan kanghon atum aphan Arnam piji pu kechaktang achethe avaikang alangli longji pusi pu. Si langdam lonang, ili pirthe amonit, tijuk amonit sitame asat pho pidet abang avelo. Kekroi nokbe atum punon, Arnam abanpi abanpo atum punon sitame, latum sitame asat pu ahormu ke chetong. Ongdung atum do labangso asat kechepajok un-e pen ajok pap along kluplung titi. Lapen ako ongdung amonit atum ako dothu labangso asat kechepahai pen ajok, asat aphan kacheberthip pen ajok kekroi nokbe pu atum tame kelongpon dolo. Labangso asat pen kechepahai pen ajoksi healing sitame kelonglo. Lapen Arnam abanpi abanpo sitame longlo. Si asat pu ahormu lapen henlo. Lasi ako dak 1 Pitor angdengpi 5 angdengso 8 along ako puthulo. Nangli kamatha karsik pen lapen no kechepang-ar pen le donon. Nanglitum ahotur hi-i sarpo ke kangrong aingho ason komatne aphan kechojisi chorivunglo. Dak asrang atum aphan pu. Lasi Soitan akam klemlo. Arnam akanghon pen kosonsi kepondetji ma, Arnam aphan kosonsi nangkepelangseletji ma, si kaiketa Soitan akam klemlo. Itum akamatha kemesenlo pulote Soitan akam nangklemlo. Dak kosonsi aning kepasiksakji ma, kosonsi labangso akekroi pen kepondetji ma, kosonsi Arnam aphan nangkepelangseletji ma, ke kaiketa Soitan ke nangrivung. Si Soitan ke itum aphan nangkepachobaiver pen kali. Soitan ke itum aphan menmen nangkepu pen le nangkepakroi kali, nangkepadok pen, nangkepar-i pensi Soitan akam klem. Komatne apinso aphan jongsi Soitan akam klempo pulote arloso aphan tame mesen asonsi theklongverji. Keno akam klem-i meme asonsi mathaji Soitan akam pulote. Ili langdam lonang, Eden abari along Eve aphan Soitan asat kelang ahut ili theklong. Dak kecheng angdengpi 3, 1 pen 6 an lang, Eve aphan Soitan asat kelang. Eve aphan Soitan asat kelang, Eve aphan Soitan kipu lapen lo. Laso thengpi Arnam chori putong nangphan nangkipu ma pusi Eve aphan Soitan kipu. Nang chome ke pusi Soitan abang pulo, nang cholote labangso athengpi nang gyan long-ipo pu. Kepachobai pen ahok alam pangvoidet. Nang laso athengpi cholo pute keme keheno chinidetpo pu, lata ahok alam. Keme keheno ta so thengpi chodetlo, chinidetlo. Alanglitum laso thengpi chodet, athe chodet pen amek chingpudanglo. Lapen alanglitum keme keheno tame chinilo. Alangtum ape ri ave pu chechinidetlo. Ongdung amonit atum ke asat porbu sitame kachinine atum sitame dolang. Asat pormu ke kosonlo ba pulote, neli sitame kedamtang apor ke Honghari. Bonta me neli Christian dunjui pen biri lapen hor sitame neli silaplo angton sitame. Sitame neliphan tame ahut pen ke nangpachor-i meme, nangpamong meme, nangpajun meme do. Sitame aphi neli chemathathulo, laheihui ke Soitan asatlo, lapen Soitanlo pusi neli chemathadamlo. Ako nanglitum sitame chini, laheihui ahormu ke heno pu ke nanglitum tame chini. Ako ahut pen ke ning nangsiksak meme ta doji, ning nangpathi meme, akeheno akam klem meme, laheihui sitame ilitum aphan asatlo laheihui sitame. Laheihui angbong pen ilitum chepajok nai. Ako nangli aphrang ke nangli hor junpiklo, biri mongpik abanglo tahai mene. Tame Christian dunjui pen laheihui ke cholongle, junlongle, monglongle pu ke Bible along masi tokdak. Tame laheihui angbong nang kosonsi nangli kisi nangji ma, lapen nangli kosonsi kechepajokji ma pulote, nangli hor kejun adung dodunde na, lapen biri kemong adung dodunde na, katjui noi pusi pu. Ta hastro along lapu, hor tibuk adung kedodun ke nangli sungpik, lapen kedamtang kejuntang atum puthot akisi ke sungpik. Tame nangli jongsi chor-i ret pulote nangli Arnam chordam noi. Laheihui asat pen kejokji aphan. Lapen hor kejun atum angno nangli dodunde na. Bang jongsi hor junlo pulote nangli adung dodunde na. Laheihui anlo chepajok nai. Soitan asat pulote thepik. Nangli labangso ahor jun ingtung ret pen nangli jundetlo pulote, kanone nangli kedukji. Ba nangli junje aphrang nangli tension thepik. Laso tension pensi nangli hor jun pulote, hor araki ahut ke nangli laso tension chitengdetji. Bonsitame laso araki nangli melo pulote nangli ko-an ning chedukji. Nangkhi sitame damji, lapen ko-ansi nangli aduk doji ma. Soitan akam lapulo. Si Soitan ke jundet aphi ko-an iduk doji ma ke Soitan nangthanthe. Bonsitame nangliphan asat nanglangpo pulote nangpachor-i meme. Soitan ke nangkemoi pen, nangkepedok pen, jun meme, jun ingtung meme, dam meme, baisa akam klem memeji Soitan akam pulote. Ako ladak James angdengpi 4 angdengso 8 along pulo, nanglitum Arnam along teboknon, anke Arnam ta nanglitum along nangpatebokpo pu. Nanglitum Arnam kaike apor tame ardom vernoi. Arnam aphan kaike apor tame chikinoi. Nanglitum Arnam along pateboknon, anke Arnam ta nangpatebokpo. Nanglitum jongsi kengkam isilo pulote Arnam ta kengkam isilo. Ili 50% dam nangpo, Arnam tame 50% vangpo. Nanglitum kaike apor tame Arnam kardom mele dun. Arnam ke kaike tame nangchinghonpi. Ili vo pangbar, vo api atum aso aphan kosonsi kachinghon ma. Kethoi vanglo pulote vo api sitame aso atum aphan avengkong kachinom pensi chiraiji. Hala kethoi api aphan sitame karchudunji aphansi, aso kachiraidunji aphansi kaike tame chiraidunji. Lason thakthaksi Arnam ke itum aphan tame nangkanghonlo. Pini nangli Arnam pen kachingki pulote ilitum Arnam kechardom henlo. Arnam kechardom henlo, Arnam aphan chingkilo. Lasi kaike apor tame nangli sitame lapen neli sitame asat kepupedetji aphan Arnam chardom nang. Ithe theni kachethan dam along Arnam ahirjume nanglitum along pidun nang.